Selamat pagi saudara-saudara yang kekasih di dalam Tuhan kita Yesus Kristus. Selamat berjumpa lagi melalui ibadah online di pagi ini, hari kenaikan Tuhan kita Yesus Kristus, hari Kamis, tanggal 18 Mei 2023. Goedemorgen lieve mensen, in ons Heer Jezus Christus, welkom in deze online dienst op de Hemelvaartsdag, op donderdag 18 Mei 2023. Marilah kami mulaikan ibadah ini, laten wij beginnen. Pertolongan kami itulah di dalam nama Allah Bapa, yang menjadikan langit dan bumi, yang peliharakan kesetiaannya sampai selama-lamanya, dan yang tidak pernah meninggalkan perbuatan tangan-tangannya atas kami. Onze hulp is in de naam van God de Vader, die hemel en aarde gemaakt heeft, die trouw houdt tot een eeuwigheid en die niet laat varen de werken zijner handen. Anugerah adalah bagi jemaat dan damai sejahtera dari Allah Bapa kita dan dari Tuhan kita Yesus Kristus dan atas pimpinan Roh Kudus. Genade zij u en vrede van God onze Vader, van Jezus Christus onze Heere en door de werking van de Heilige Geest. Amen. Nats pembukaan kita pada ibadah ini terambil dari dalam kitab Kisah Para Rasul pasal 1 pada ayatnya yang ke-8 dan yang ke-9. Onze aanvangstekst is genomen uit Handelingen der Apostelen, hoofdstuk 1, vers 8 en 9. Tetapi kamu akan menerima kuasa kalau Roh Kudus turun ke atas kamu, dan kamu akan menjadi saksiku di Yerusalem dan di seluruh Yudea dan Samaria dan sampai ke ujung bumi. Sesudah ia mengatakan demikian, terangkatlah ia, disaksikan oleh mereka, dan awan menutupnya dari pandangan mereka. Maar u zult de kracht van de Heilige Geest ontvangen, die over u komen zal, en u zult mijn getuigen zijn, zowel in Jeruzalem als in heel Judea en Samaria, en tot aan het uiterste der aarde. En nadat hij dit gezegd had, werd hij opgenomen terwijl zij het zagen, en een wolk onttrok hem aan hun ogen. Amen. Saudara-saudaraku yang kekasih, kami akan datang pada pembacaan dan pemberitaan firman Tuhan. Dan pembacaan Alkitab kita itu terambil dari dalam kitab Kisah Para Rasul pasal 1 pada ayatnya yang pertama sampai dengan yang ke-11. Geliefden, onze schriftlezing van deze morgen is genomen uit Handelingen der Apostelen hoofdstuk 1, de versen 1 tot en met 11. Sebelum kami membaca dan merenungkan firman Tuhan ini, marilah kami bersatu dalam doa. Laten wij in gebed gaan voordat wij naar Gods woord gaan luisteren en het overdenken. Kami berdoa. Ya Allah, ya Tuhan kami berdoa kepadamu, bimbinglah kami dengan Roh-Mu yang kudus dalam kebenaran, dan tolonglah kami supaya kami dapat menerima terang kasih-Mu dalam Yesus Kristus melalui firman yang akan kami baca dan renungkan bersama. Heere onze God, wij bidden u, leid ons door uw Heilige Geest in alle waarheid en help ons genadig dat wij licht ontvangen uit uw heilig woord door Jezus Christus onze Heere. Amen. Kitab Kisah Para Rasul pasal 1 pada ayat yang pertama sampai dengan yang ke-11 yang begini bunyinya. Hai Theophilus, dalam bukuku yang pertama aku menulis tentang segala sesuatu yang dikerjakan dan diajarkan Yesus
sampai pada hari ia terangkat. Sebelum itu, ia telah memberi perintahnya oleh Roh Kudus kepada rasul-rasul yang dipilihnya. Kepada mereka ia menunjukkan dirinya setelah penderitaannya selesai, dan dengan banyak tanda ia membuktikan bahwa ia hidup. Sebab selama 40 hari ia berulang-ulang menampakkan diri dan berbicara kepada mereka tentang kerajaan Allah. Pada suatu hari ketika ia makan bersama-sama dengan mereka, ia melarang mereka meninggalkan Yerusalem dan menyuruh mereka tinggal di situ menantikan janji Bapa, yang demikian katanya, "Telah kamu dengar daripadaku, sebab Yohanes membaptis dengan air, tetapi tidak lama lagi kamu akan dibaptis dengan Roh Kudus." Maka bertanyalah mereka yang berkumpul di situ, "Tuhan, maukah Engkau pada masa ini memulihkan kerajaan bagi Israel?" Jawabnya, "Engkau tidak perlu mengetahui masa dan waktu yang ditetapkan Bapa sendiri menurut kuasanya. Tetapi kamu akan menerima kuasa kalau Roh Kudus turun ke atas kamu, dan kamu akan menjadi saksiku di Yerusalem dan di seluruh Yudea dan Samaria dan sampai ke ujung bumi." Sesudah ia mengatakan demikian, terangkatlah ia disaksikan oleh mereka, dan awan menutupnya dari pandangan mereka. Ketika mereka sedang menatap ke langit waktu ia naik itu, tiba-tiba berdirilah 2 orang yang berpakaian putih dekat mereka dan berkata kepada mereka, "Hei orang-orang Galilea, mengapakah kamu berdiri melihat ke langit? Yesus ini yang terangkat ke sorga akan datang kembali dengan cara yang sama seperti kamu melihat dia naik ke sorga." Het eerste boek heb ik gemaakt, o Theophilus, over alles wat Jezus begonnen is te doen en te onderwijzen, tot op de dag waarop hij opgenomen is, nadat hij door de Heilige Geest aan de apostelen die hij uitgekozen had, opdrachten had gegeven. Hij heeft zichzelf, nadat hij geleden had, ook levend aan hen vertoond, met veel onmiskenbare bewijzen, 40 dagen lang, waarbij hij door hen gezien werd en over de dingen sprak die het koninkrijk van God. En toen hij met hen samen was, beval hij hen dat zij niet Jeruzalem weg zouden gaan, maar de belofte van de Vader zouden verwachten, die u, zei hij, van mij gehoord hebt. Want Johannes doopte wel met water, maar u zult met de Heilige Geest gedoopt worden, niet lang na deze dagen. Zij dan die samen gekomen waren, vroegen hem, Heere, zult u in deze tijd voor Israël het koninkrijk weer herstellen? En hij zei tegen hen, het komt u niet toe de tijden of gelegenheden te weten die de Vader in zijn eigen macht gesteld heeft. Maar u zult de kracht van de Heilige Geest ontvangen, die over u komen zal. En u zult mijn getuigen zijn, zowel in Jeruzalem als in heel Judea en Samaria en tot aan het uiterste der aarde. En nadat hij dit gezegd had, werd hij opgenomen terwijl zij het zagen, en een wolk onttrok hem aan hun ogen. En toen zij, terwijl hij van hen wegging, hun ogen naar de hemel gericht hielden, zie, 2 mannen stonden bij hen in witte kleding, die ook zeiden, Galileese mannen, waarom staat u omhoog te kijken naar de hemel? Deze Jezus, die van u opgenomen is naar de hemel, zal op dezelfde wijze terugkomen als u hem naar de hemel hebt zien gaan. Saudara-saudara, sampai sebegitu jauh adalah pembacaan firman Tuhan. Berbahagialah kita semua yang boleh mendengar firman Tuhan ini dan mau memeliharakannya dalam hidup kita sehari. Tot zover is de schriftlezing van deze morgen. Zalig zijt zij die Gods woord luisteren en het bewaren. Halleluja.
Saudara-saudara jemaat yang kekasih di dalam Tuhan kita Yesus Kristus. Kehidupan kami manusia penuh dengan banyak pengalaman hidup. Setiap hari kami mengalami sesuatu yang baru. Barangkali kecil, barangkali juga besar, di rumah, di tempat pekerjaan, atau di tempat lain. Tetapi kami harus mengaku bahwa hidup kita adalah hidup penuh pengalaman. Dalam pengalaman-pengalaman itu terjadi juga kejutan-kejutan. Berapa banyak kali kami tidak bilang, "Oh, betapa itu satu kejutan besar. Aku kaget waktu melihat atau mendengar hal itu." Tapi setiap hari kami melihat banyak peristiwa. Saudara-saudara, hidup kita menjadi lebih kaya dengan apa yang kita alami. Ya jemaat, setiap hari kami melihat, kami mengalami banyak sekali peristiwa. Setiap hari kami mengalami banyak hal. Kami diperhadap-mukakan dengan rupa-rupa pengalaman hidup. Ada yang bagus, ada yang kurang bagus. Tetapi kami pun bilang, begitulah hidup. Sebagaimana siang dan malam, panas dan dingin berganti, memberi dan menerima juga datang dan pergi. Itu adalah pengalaman hidup setiap hari. Kami mengenal satu program di televisi dengan judul Selamat Datang dan Selamat Pergi. Kenapa beta katakan ini jemaat? Sebab hari ini kami mendengar lagi khotbah mengenai Yesus Kristus yang berpisah untuk seterusnya dengan murid-muridnya. Ia kembali kepada Bapanya di surga. Jemaat, hidup murid-murid Yesus adalah hidup penuh pengalaman. Selama 3 tahun bersama Yesus, mereka mengalami begitu banyak hal. Berapa kali mereka harus berpisah dari Yesus? Lebih dari 1 kali. Dan perpisahan-perpisahan itu bukan dalam keadaan yang menyenangkan dan baik, tetapi keadaan yang sangat tidak baik dan tidak berperi kemanusiaan. Bukan saja air mata kesedihan yang jatuh, tetapi juga air mata ketidakmengertian dari murid-murid dan orang-orang yang mengasihi Tuhan Yesus. Air mata yang jatuh karena tubuh dan jiwa yang sakit dari perpisahan itu. Sebab setelah murid-murid bersama dengan Yesus memberitakan Injil Kerajaan Allah lewat kata dan perbuatan, Yesus guru mereka ditangkap oleh orang-orang Yahudi dengan tuduhan berbuat salah. Dan sebagai hukuman ia harus disalibkan. Cerita ini kami semua mengetahuinya. Tetapi cara di mana ia menunjukkan atau di mana ia menuju kepada kematiannya benar-benar sangat menyakitkan. Ia dituduh, diikat, dipukul, diludahi, dan dipaku di salib. Dan berapa banyak kata-kata penghinaan yang tidak Yesus dan murid-muridnya dengar. Ya, sakit secara tubuh dan sakit secara jiwa benar-benar dirasakan oleh Yesus, tetapi juga oleh murid-muridnya. Terlebih pada waktu ia menghembuskan napasnya yang terakhir. Bagi mereka itu sangat berat. Mereka harus berpisah untuk selamanya dari Yesus. Demikianlah
pikiran mereka. Tetapi jemaat, cerita kehidupan Yesus tidak berakhir di sini. Tidak ada titik di belakang pengalaman murid-murid yang tidak dapat dimengerti ini. Tidak, saudara-saudara. 3 hari setelah kematiannya, Yesus bangkit, ia hidup. Ia datang menjumpai murid-muridnya dan memastikan bahwa ia hidup. Terjadi lagi perjumpaan dan sukacita, meskipun dengan banyak pertanyaan dan meskipun dengan banyak tanda tanya. Pertemuan antara Yesus dan murid-muridnya dan sebaliknya sesudah kebangkitannya adalah satu hal yang luar biasa. Sebab pertemuan setelah kematian dan kebangkitannya itu hanya terjadi lewat penampakannya. Meskipun demikian, berulang kali ada perjumpaan. Dan inilah bagi murid-murid adalah satu pengalaman yang luar biasa. Pengalaman yang belum pernah mereka alami sebelumnya. Baik dan indah hidup bersama Yesus. Barangkali inilah maksud hidup mereka melalui perhubungan hidup mereka dengan Tuhan. Barangkali inilah maksud kehidupan mereka untuk selalu mau tetap tinggal bersama-sama dengan Tuhan Yesus. Ya, saudara-saudara jemaat, jikalau kita mengalami pengalaman hidup seperti ini, dan kita tidak mau lagi campur dengan keadaan dunia ini, maka adalah lebih baik kita hidup dalam satu kalangan yang kecil. Masih ingatkah saudara-saudara cerita mengenai kemuliaan Tuhan Yesus di atas gunung, di mana Tuhan Yesus dan ketiga muridnya berada di atas gunung, dan mereka melihat ia bertemu dengan Musa dan Elia. Dan mereka memohonkan daripada Tuhan, apakah baiknya jikalau mereka tinggal saja bersama dengan Tuhan di atas gunung, tidak bersama-sama lagi dengan dunia yang ada di bawah. Jemaat, kami semua mengerti bahwa sukacita murid-murid ini hanya untuk sementara, hanya untuk 40 hari. Setelah pengalaman bersama Yesus sesudah kebangkitannya, pengalaman penuh cinta, kasih dan anugerah, nasihat dan pengajaran, Yesus harus berpisah lagi dengan mereka, dan kali ini untuk selama-lamanya. Bukan saja dengan mereka, tetapi juga dengan dunia ini. Dunia di mana Yesus mengalami begitu banyak pengalaman hidup bukanlah tempat tinggalnya. Di atas sana adalah tempat tinggalnya. Sementara Yesus untuk terakhir kalinya berbicara dengan murid-muridnya, ia dibungkus dengan segumpal awan dan ia diangkat ke surga. Jemaat, lagi-lagi sebuah pengalaman yang indah untuk murid-muridnya, tetapi yang tentu dengan pertanyaan dan tangisan kesedihan. Mereka menatap ke atas dan secara perlahan Yesus Kristus guru mereka hilang dari pemandangan mereka. Sementara mereka menatap ke atas, datanglah 2 orang malaikat menjumpai mereka. Dan jemaat, saudara-saudaraku, sekali lagi suatu pengalaman. Tetapi malaikat-malaikat itu berkata kepada mereka bahwa mereka tidak perlu menatap ke atas, sebab tugas mereka ada di sini, di bumi. Yesus kembali ke surga, tetapi murid-muridnya dan kami, pengikut-pengikutnya, ditujukan untuk
pergi mengerjakan pekerjaan Tuhan di dunia ini. Dengan kedua kaki kami ditempatkan di dunia ini untuk menjadi orang Kristen yang dewasa untuk pekerjaan Tuhan. Tuhan Yesus sudah benar-benar mempersiapkan murid-muridnya untuk memberitakan Injil Kerajaan Allah dan Injil Yesus Kristus. Sudah tiba waktunya bahwa Yesus harus meninggalkan murid-muridnya, bahwa ia harus membiarkan mereka sendiri dan kami orang-orang yang telah dewasa dalam iman. Sudah tiba waktunya bahwa ia harus membiarkan manusia sendiri hidup tanpa dia dapat dilihat secara mata. Tetapi sebagai penggantinya, kami harus mengakui bahwa kami tidak sendiri. Yesus Kristus beserta dengan kita lewat pimpinan dan kuasa Roh Kudus. Jemaat, sebagaimana tua suatu waktu harus melepaskan anak-anaknya, demikianlah Yesus melepaskan kita. Dan sebagaimana sekali waktu anak-anak harus meninggalkan rumah orang tuanya dan pergi terjun masuk dalam dunia mereka sendiri, demikianlah murid-murid dan kami dikirim masuk ke dalam dunia ini untuk pekerjaan Tuhan. Geliefden in Jezus Christus. Het leven van ons mensen zit vol ervaringen. Elke dag maken wij nieuwe dingen mee. Misschien iets kleins, misschien juist groots. Thuis, op het werk of waar dan ook. Maar we moeten toegeven dat ons leven een leven vol ervaringen is. In die ervaringen die we elke dag meemaken, zitten ook genoeg verrassingen. Hoe vaak zeggen wij niet: "Oh, wat een verrassing zeg. Ik schrok me echt toen dat gebeurde of toen ik dat zag." Maar goed, dat was voor mij ook een mooie ervaring. Mijn leven is nog rijker geworden door wat ik meegemaakt heb. Ja, geliefden, elke dag zien wij veel dingen gebeuren. Elke dag maken wij veel dingen mee. We worden geconfronteerd met allerlei levenservaringen. Soms mooie dingen, soms minder mooie. Mooie ervaring of minder mooie ervaringen. Maar dan zeggen wij: zo is het leven. Zoals dag en nacht, zomer en winter elkaar afwisselen. Geven en nemen, zo komen en weggaan. We kennen ook een programma op de televisie met de titel Hello, Goodbye. Waarom zeg ik dit, geliefden? Omdat we vandaag weer luisteren naar de preek over Jezus Christus, die voorgoed afscheid nam van zijn leerlingen. Hij ging terug naar zijn Vader via de hemelvaart. Geliefden, het leven van Jezus' leerlingen was ook het leven vol ervaringen. In 3 jaar tijd maakten ze veel dingen mee met Jezus. Hoeveel keren moesten ze afscheid van Jezus nemen? Meer dan 1 keer. En dat was geen afscheid in een mooie sfeer, in een goede situatie, maar in een afschuwelijke en onmenselijke situatie. Er vielen niet alleen tranen van verdriet, maar ook tranen van onbegrip bij de leerlingen en de mensen die van Jezus Christus hielden. Er vielen tranen van lichamelijke pijn, maar ook tranen van
geestelijke pijn bij dat afscheid. Want nadat de leerlingen samen met Jezus Gods evangelie hadden verkondigd, in woorden en daden, werd Jezus Christus, hun meester, door de Joden gearresteerd en veroordeeld als een schuldige. En als straf moest hij gekruisigd worden. Dat verhaal kennen wij allemaal. Maar de manier waarop Jezus naar zijn dood ging, was echt afschuwelijk, was pijnlijk. Hij werd veroordeeld, geboeid, geslagen, gespuugd, gespijkerd aan het kruis. En hoeveel woorden van vernedering hoorden hij en zijn leerlingen niet. Ja, lichamelijk en geestelijk pijn was te voelen, ook bij de leerlingen van Jezus Christus. Dat was een afschuwelijke ervaring. Vooral toen hij zijn laatste adem uitblies. Dat was voor hen heel zwaar. Ze moesten voor goed afscheid van Jezus nemen, zo dachten ze. Maar geliefden, het verhaal van Jezus' leven eindigde niet. Het was geen punt achter deze onbegrijpelijke ervaringen van de leerlingen. Nee, 3 dagen na zijn dood is Jezus opgestaan. Hij leeft. Hij kwam zijn leerlingen tegemoet en bevestigde hen dat hij leefde. Er was weer een ontmoeting en blijdschap, alhoewel met veel vragen. De ontmoeting van Jezus en zijn geliefden en andersom. Grote blijdschap dat ze samen weer bij elkaar mochten zijn. Wel niet meer zoals toen hij nog leefde. Want de ontmoetingen na zijn dood, na zijn opstanding, gebeurden alleen door zijn verschijningen aan hen. Maar hoe dan ook, ze zagen elkaar nog, keer op keer. En die ervaringen waren voor hen buitengewone ervaringen. Die ervaringen hadden ze nog nooit meegemaakt. Het was goed. Het was mooi zo met Jezus Christus leven. Misschien was het zo bedoeld met hun leven als leerlingen van Jezus Christus. Fijn in een kleine groep, alleen met Jezus Christus. Ja, als je zo'n ervaringen met Jezus mocht meemaken, bijzondere godservaringen hebt gehad, dan wil je als het ware niets meer te maken hebben met deze wereld. Herinnert u zich nog wat Petrus tegen Jezus zei toen hij de verschijning van Mozes en Elias zag, die samen met Jezus stonden te praten op een berg? Hij wilde 3 tenten daarboven op de berg bouwen, zodat ze daar konden blijven en niet hoefden meer terug te keren naar beneden, naar de dagelijkse bezigheden. Maar ja, geliefden, wij allen begrijpen dat die blijdschap van de leerlingen was maar voor korte duur was. Voor maar 40 dagen. Na die mooie ervaringen met hem, na zijn opstanding, ervaringen vol liefde en genade, boodschap, raad en onderwijzingen, moest Jezus weer van hen afscheid nemen. En deze keer was het een echt afscheid. Een afscheid voor goed van Jezus.
Niet alleen met zijn leerlingen, maar ook uit de wereld. Als laatste verschijning van Pasen betekent Jezus' hemelvaart zijn definitief afscheid uit deze wereld. De wereld waarin Jezus zoveel ervaringen mee heeft gemaakt, was niet zijn laatste woonplaats. Daarboven, in de hemel, is zijn woonplaats. Terwijl Jezus met zijn leerlingen voor de laatste keer stonden te praten, werd hij door een wolk opgenomen naar de hemel. Weer een ervaring. Een bijzondere ervaring voor de leerlingen. Natuurlijk met een grote vraagteken, tranen en verdriet. Ze keken naar boven en langzaam maar zeker zagen ze hun meester, Jezus Christus, niet meer. Als de leerlingen naar boven blijven kijken, nadat Jezus uit zich is verdwenen, verschenen er 2 engelen. Opnieuw dus een bijzondere ervaring, geliefden. Maar ze zeiden tegen de leerlingen dat ze niet naar boven moest blijven kijken. Want hun taak lag hier op aarde. Jezus ging naar de hemel, maar wij, zijn leerlingen, worden gewezen naar onze taak hier op aarde. We worden met onze beide benen op de grond gezet, om als volwassen christenen de draad van het leven weer op aarde aan te nemen. Jezus Christus heeft zijn leerlingen al goed voorbereid, zo ook ons. Door zijn hemelvaart stuurde hij zijn leerlingen en ons naar deze wereld om zijn evangelie durven te verkondigen. De tijd is rijp geworden dat hij zijn leerlingen moest verlaten. De tijd is gekomen dat ze alleen moesten. En dat gebeurde ook met ons volwassen christenen, die echt in Jezus Christus geloven. Want er komt een tijd dat wij alleen verder moeten. Want wij zien Hem. Wij zien Jezus Christus niet. Maar in Hem en door Hem moeten wij zijn evangelie blijven verkondigen. Hij begeleidt ons wel door zijn Heilige Geest. Geliefden, zoals ouders hun kinderen moeten loslaten, zo laat Jezus ons ook. En zoals kinderen 1 keer het ouderlijke huis uit moeten, zo worden de leerlingen en wij allen de wereld ingestuurd. Jezus gaat weg. Hij zal niet meer te zien zijn. Maar hij laat zijn leerlingen en ons niet hulpeloos achter. De Heilige Geest komt in zijn plaats als vervanger. Wij leven in ons geloof in Jezus Christus door de werking van de Heilige Geest. Dit is voor ons een buitengewone levenservaring. Niet zien, maar toch geloven. Amen. Saudara-saudara, marilah kami bersama bersatu di dalam doa. Kami berdoa dan doa ini akan diakhiri dengan doa Bapa kami. Mari kami berdoa. Ya Allah yang Maha Kuasa dan yang Maha Murah, Engkau yang kami panggil Bapa dalam anak-Mu Tuhan kami Yesus Kristus. Kami datang lagi kepadamu melalui doa ini secara bersama-sama dalam ibadah online ini. Kepadamu kami datang, kami berterima kasihkan Engkau untuk cinta kasih dan perlindungan-Mu, berkat dan anugerah-Mu yang kami terima pada hari-hari yang telah berlalu. Terima kasih Bapa bahwa kami selaku orang percaya boleh bertemu lewat ibadah online ini,
Bersama kami dapat memuji dan memuliakan nama-Mu, dapat mendengarkan firman-Mu, malahan kami dapat memperingati kenaikan Yesus Kristus Tuhan kami ke surga. Ya, firman-Mu yang memperlihatkan kepada kami pengalaman-pengalaman iman murid-murid Tuhan Yesus selama mereka hidup bersama dengannya. Pengalaman-pengalaman hidup yang dapat memberikan contoh yang luar biasa bagi kami untuk percaya bahwa Tuhan Yesus Kristus benar-benar adalah Tuhan yang berkuasa. Ia yang memberikan kekuasaan dan tanggung jawab penuh kepada kami orang-orang beriman untuk dapat melakukan pekerjaannya di bumi ini. Pekerjaannya yang Ia tinggalkan kepada kami untuk diteruskan selama kami hidup di dunia ini. Berikanlah kami kekuatan kuasa Roh Kudus Tuhan, supaya kami dapat kuat berdiri di atas kaki iman kami, dan terangilah hati kami supaya kami dapat berjalan dalam terang kasih-Mu. Kami berdoa kepada semua orang yang memerlukan pertolongan-Mu, mereka yang sendiri, kepada mereka yang sakit, yang memerlukan uluran tangan kasih sesama. Tuhan beserta dan berkati mereka. Tetapi juga mereka yang berada dalam sukacita hidup, Tuhan juga berkati mereka. Bapa, besertalah dengan kami dalam hari-hari kehidupan kami ke depan. Kami dengan semua orang yang kami kasihi, baik di tanah perasingan ini pun di tanah air kami. Lindungilah kami, taruhlah kami dalam naungan tangan-Mu yang penuh kasih sayang itu, supaya kami terpelihara dan selamat. Karena Engkaulah tempat perlindungan kami, ya Bapa. Bersamalah dengan gereja-Mu, Notre Gemeente Gereja Protestant Maluku di Belanda dan bestuur sinode, pelayan-pelayan firman, jemaat, sampai kepada mereka yang bekerja untuk kemuliaan nama Tuhan dalam organisasi-organisasi gereja dalam pelayanan NGPMB. Tetapi juga Tuhan gereja-Mu di muka bumi ini, kami berdoa Tuhan berkati. Berkatilah saudara-saudara kami yang tetap setia bekerja untuk sukseskan ibadah online ini. Ya Bapa, inilah doa kami. Almachtige, barmhartige God, U die wij Vader noemen door uw geliefde Zoon Jezus Christus onze Heer. Wij komen tot u, Vader. We willen u bedanken voor al uw liefde en zorg, zegen en genade die wij de afgelopen dagen mogen ontvangen. Dank u wel, Vader, dat wij als gelovigen elkaar mogen ontmoeten via deze online dienst. Dat wij samen uw naam mogen loven en prijzen. En dat wij uw woord mogen luisteren. Ja, dat wij de hemelvaartsdag van uw geliefde Zoon Jezus Christus mogen vieren. Ja, uw woord dat ons laat zien hoe geloofervaringen van de discipelen van Jezus Christus toen Hij nog bij hen was. De ervaringen die ons voorbeeld geeft om te geloven dat Jezus Christus waarlijk de Almachtige Heer is. Hij die ons kracht en macht geeft om zijn werk hier op aarde te mogen verwezenlijken. Geef ons daarom kracht, de kracht van de Heilige Geest, zodat wij sterk op onze voeten des geloofs mogen staan. Geef ons ook de innerlijke kracht, zodat wij steeds in het licht van uw liefde mogen bewandelen. Wij bidden voor alle mensen die uw hulp nodig hebben, voor de eenzamen, de zieken, voor hen die grote zorg hebben. Wilt u hen helpen en zegenen. Maar ook voor mensen die blij zijn, die geluk hebben, die vreugde mogen ontvangen. Wilt u ook met hen zijn. Vader, wilt u met ons zijn in deze komende dagen. Wij en iedereen die wij lief hebben. Hier in den vreemden, maar ook in ons vaderland. Beschermt ons, leg ons in de palm van uw handen, o Heere, zodat wij veilig en behouden worden.
want u bent onze schuilplaats. Wilt u met uw kerk zijn, de NGPMB, synodebestuur, alle dienaren en de gemeenteleden, maar ook met alle kerken op aarde. Zegen, o Heere, onze broeders die trouw hun werk doen om dit online dienst te slagen. Vader, dit is ons gebed. Dit gebed bidden wij u in de naam van uw geliefde Zoon Jezus Christus, onze Heere, die ons dit gebed geleerd heeft. Onze Vader die in de hemelen zijt, uw naam worden geheiligd, uw koninkrijk komen, uw wil geschieden, gelijk in de hemel, alzo ook op de aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, zoals ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid tot in der eeuwigheid. Amen. Saudara-saudaraku yang kekasih, kami akan segera mengakhiri ibadah ini. Karena itu, arahkanlah hati dan pikiran saudara-saudara kepada Tuhan dan terimalah berkat Tuhan. Geliefden, deze dienst komt ten einde. Richt daarom uw hart en gedachten tot de Heere en ontvangt zijn zegen. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepada engkau dan memberi engkau damai sejahtera. De Heere zegene u en behoede u. De Heere doet zijn aangezicht over u lichten in zijn genade. De Heere verheffen zijn aangezicht over u en geven u vrede. Amen. Beta ucapkan saudara-saudara sekalian punya selamat merayakan hari kenaikan Tuhan Yesus Christus dan sampai bertemu kembali. Een hele fijne hemelvaartsdag wens ik u allen en tot weerzien. Dank u wel.